السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع التلميذات والتلاميذ في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله. نزولا عند طلب بعض التلاميذ حول الجزء الثاني من هذا الامتحان الجهوي الخاص بجهة بني من الخنيفرة لسنة 2019. سبق وأن تطرقنا إلى المكون الأول la récitation des connaissances. Maintenant, on va voir la deuxième partie, c'est le raisonnement scientifique et écrit et graphique sur 12 points. Donc, on va commencer par l'exercice 1 sur 7 points. Donc, l'exercice 1, Karim est un addict de son smartphone. Il l'utilise avec excès. L'addict, c'est-à-dire Karim, واحد المدمن على الهاتف النقال smartphone. Il souffre actuellement de problèmes de vision. طيب إذا هذا كريم فهو يعاني من مشاكل في الإبصار. ومن بين هذه المشاكل هناك fatigue de l'œil, vision faible, etc. En plus des difficultés à faire bouger son pouce. عنده مشكل أيضا في تحريك احد الاصابع اللي كنسميوه ب لا بوسي الابهام هو الابهام صحيح. Pour comprendre l'origine de ces problèmes, on propose l'étude des documents suivants. صحيح. Donc à partir de cet annoncé, on va voir on va donner des documents pour connaître les problèmes de Karim. صحيح. دونك انطلاقا من هذا اللونسي غادي تبين لنا اش غيسولونا. مثلا غيسولونا على فين عنده هذا المشكل. غيكون عنده الديفيزيون، غيكون عنده مشكل في العين، غادي نشوفوا. دونك هنايا غادي ندرسوا العين، دونك غادي ندرسوا لا سونسيبيليتي كونسيونت. وعنده مشكل كذلك في تحريك الاصبع ديال الابهام، دونك غيكون عنده مشكل كذلك في التحركيه الاراديه. دونك راه لونسي راه ضروريه ومهمه كذلك. قراوها مزيان وحاولوا تفهموها. راه كتاخذوا واحد الافكار واحد المعطيات رئيسية باش كتساعدكم في تحرير الأسئلة المتاحة أو المقبلة حول الأسئلة المرتبطة بهذا التمرين. صحيح. Donc on va voir ces documents-là. Donc on a 4 documents. On a le document 3, c'est le trajet des rayons bleu-violet dans l'œil. Ça y est, on a la rétine, on a le nerf optique, etc. Le document 4, le couple longitudinal du cerveau humain. On a une partie de l'aire motrice gauche. Ça y est. On a aussi le document 5, les constitutions internes de la main. يعني العناصر الداخلية ديال اليد باش كتكون لا بوس الميسك النيرف اكسيتيرا. وعندنا schéma montrant le mouvement du pouce utilisant le smartphone. Ça y est. Donc, la question 1. En vous basant sur ces documents et sur vos acquis, proposez 3 hypothèses pour expliquer. قال لك انطلاقا من هذه المعلومات او انطلاقا من هذه الوثائق قال لك اقترح واحد الفرضيات. 3 ديال الفرضيات حول les problèmes visuels dont souffre Karim ou les difficultés à faire bouger le pouce. دونك كريم عنده مشكل في الابصار. دونك شنو هما لي زيبوتيز اللي ممكن يكونوا؟ ممكن اول هيبوتيز elle peut être un problème au niveau de la rétine. Ça y est, la première. Ou bien la deuxième hypothèse, problème au niveau de nerf optique. Ou bien un problème au niveau de l'air visuel. Ça y est. Ça fait. On passe au B. Les difficultés à faire bouger le pouce. حنا كنعرفوا بوجي دو بير فين ممكن يكون عنده مشكل في تحريك الاصابع. ممكن يكون عنده في لو ميسكل. Il peut être un problème au niveau du muscle de la pouce. Ça y est. شنو ممكن يكون عنده؟ ممكن يكون عنده ربما problème au niveau de l'aire motrice. Ça y est. نكتبوا مثلا il peut être un problème au niveau de l'aire motrice. Ou bien شنو مازال؟ Ou bien un problème au niveau de la, par exemple, de la moelle épinière. Ou bien de le nerf conducteur, c'est le conducteur moteur. Ça y est.
حنا كنعرفوا ان كل نشاط عصبي شنو هي العناصر المتدخله فيه. هذيك العناصر المتدخله فيه هي اللي كيكون عندها علاقه بهاد اي نشاط. صافي فاش كنقولوا لي بروبليم فيزيير كنعالجوا لا سونسيبيليتي كونسيون، وفاش كنقولوا بوجي لا بوس لو بوس راه عنده مشكل في لا موتريسيتي فولونتير. صحيح. دونك دابا غادي يعطينا داك الاقتراحات، ممكن يكونوا صحاح ممكن يكون خاطئ، باش ناكدوا دابا شكون اللي صحيح. ها هو عطاك المعطيات. afin de connaître l'origine de ces problèmes, Karim a subi des tests médicaux qui ont donné les résultats suivants. Le cristallin ainsi que le nerf optique ne sont pas atteints. يعني داك الكريستالين البلورية ولو نيرف اوبتيك ما فيهم حتى مشكل. لير فيزيال دون لي سيرفو اي نورمال، حتى لير فيزيال ما فيهاش المشكل. دونك فين غيكون المشكل؟ كاين ليبوتيز quelle hypothèse ce résultat veut permettre-t-il de retenir. شنو هي الفرضيه اللي ممكن ناخذو هنا؟ دونك فين غيكون المشكل؟ غيكون المشكل اون نيفون دو لا ريتين. صافي في الشبكي، مشكل في الشبكي. ولا ممكن نزيدو قبل في داك لا كيسيون 1 في لي زيبوتيز اون دي كو ان بروبليم اون نيفون دو لا ريتين. صحيح، حيت حنا كنعرفوا ان في الدرس ان لا ريتين هي اللي كتلعب سي لو ريسيبتور سونسوريال. صحيح. دونك كي ليبوتيز سي ils ont un problème au niveau de la rétine. Ça y est. 3. Expliquer les films de rayons bleus issus de l'écran de smartphone sur la vision. Donc, les films de les rayons bleus violets, elles sont faire diminuer la qualité de la rétine. Ou bien, il y a un effet négatif sur la rétine, c'est-à-dire la vision devient faible. Ça y est. 4.1. Quelle est donc la cause possible de ces problèmes de pouce de Karim? تعرف شنو غيكون عنده مشكل؟ غيكون عنده مشكل au niveau ديال au niveau du muscle. الميسكل فاش كيحركها بزاف كيكون عنده مشكل au niveau du muscle. Déterminer la nature de l'activité nerveuse permet le mouvement du pouce sur l'écran du smartphone. Déterminons la nature de l'activité nerveuse. C'est حنا قلنا قبيله c'est une motricité volontaire. صحيح. دونك قال لك ديترميني الطبيعه ديال النشاط العصبي اللي كتمكن من تحريك الابهام على الشاشه ديال الهاتف. صحيح. هذا النشاط هذا كنسميه سي لا موتريسيتي فولونتير. صحيح. دونك سي تري سامبل. دونك جاوبنا على السؤال الاول، الثاني، الثالث، الرابع الرابع بي. دونك ماتنون on passe directement à la question C. À la question C. Donnez les éléments intervenant dans cette activité nerveuse en indiquant par une flèche le sens de l'influx nerveux. C'est très simple. قال لك عطينا اعطي العناصر المتدخله في هذا النشاط العصبي ديال تحريك لو بوس en indiquant par une flèche. دونك غادي نكتب العنصر الاول على اليسار. غادي نكتب شنو هو العنصر الاول اللي كيتدخل في التحريك؟ سيلير موتريس. سيلير موتريس. صحيح. غندير سهم ان فلاش مور لير موتريس. شكون اللي عندنا لو كونديكتور موتور. لو كونديكتور موتور. وهذا لو كونديكتور موتور ممكن يكون لا مويل ايبينيير ليس لو نيرف موتور. صحيح. ونزيدو واحد السهم اخر ونكتب العنصر الثالث سي لو ميسكل. عندنا لو ميسكل. صحيح. لا كيسيون 5. Quel conseil donnez-vous aux utilisateurs des smartphones pour éviter les problèmes de Karim? باش كتنصح هاد المستعملين ديال هاد لي سمارتفون باش ما يوقعوا لهمش نفس المشاكل اللي وقعوا لكريم؟ اش غادي تقول له؟ شنو عند كريم؟ عنده مشكل في لا فيزيون وعنده مشكل في بوجي لو بوس. دونك شنو غادي تقول؟ غادي تقول مثلا التقليل من استعمال الهاتف النقال او عدم تقريب شاشة الهاتف الى العين. صحيح. وباش عندهم مشكل في الاشعة الزرقاء il faut porter نديرو مثلا عريضة porter des lunettes لينيت هما نظارات porter des lunettes anti
انتي انتي الترافيولي. صايي يعني لبس واحد النظارات ضد هاد الاشعه الزرقاء. صايي par exemple pratiquer des sports etc. سي تري سامبل، هذه معلومات ثقافيه في الحياه ديالنا الطبيعيه. صافي امتحان بسيط، راه ساهل، راه ما يخلعكمش هادشي هذا، راه كنقولها لكم مره وكنكررها كنكررها كنكررها، راه امتحان ساهل وجد، راه هي معلومات ثقافيه، راه ممكن ديباني راسك. صايي donc on passe à la dernière exercice. Exercice 2, l'hépatite B est une maladie causée par le virus VHB qui se multiplie dans les cellules des foie. Elle peut évoluer chez l'adulte en une maladie chronique menant vers un cancer du foie. L'hépatite B se transmet par voie sanguine et par les relations sexuelles, ainsi que de la mère vers son bébé. Cette maladie se propage rapidement au sein des homosexuels et des drogués par injection. L'alcool aussi favorise l'évolution de cette maladie. Pour combattre l'hépatite B, l'Organisation mondiale de la santé, l'OMS, conseille vivement à se faire vacciner. Relever des textes. شنو غادي نغولوفي، شنو غادي نستخرجو من هذا النص؟ لو فاكتور ريسبونسابل دو ليباتيت بي، شكون هو العامل المسؤول عن ليباتيت بي؟ غنديرو قبالتو سي لو فيروس في اش بي، سي لو فيروس في اش بي. صحيح بي. relever des textes les personnes les plus touchées par la maladie. شنو هما les personnes les plus touchées par cette maladie de l'hépatite B؟ c'est quoi؟ عندنا اول c'est les gens qui font des relations sexuelles, n'est pas protégé. Ça y est, les gens alcoolisés. عندنا les gens alcoolisés ou bien les personnes alcoolisées. هذوك الناس اللي كيتعاطاو الخمور هما تيكونوا معرضين باستمرار لهاد لا مالادي. وعندنا les homosexuels وعندنا les gens qui font des drogues par injection. صافي اللي كيحقنوا داك لي دروغ في العروق ديالهم، هادو كيكونوا معرضين للاصابه بهذا المرض. صحيح سهله. لا ديرنيير كيسيون، relevant des textes la mesure préventive pour combattre la maladie. باش شنو هي باش نحميو الجسم ديالنا من هاد لا مالادي، شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا éviter l'alcool. Ça y est. شنو اخر؟ prendre le vaccin contre le VHB. Vacciner contre le VHB et éviter les relations sexuelles non protégées. إلى اللقاء.